Ntawm no cov me tub me nyuam thiab peb tsev neeg Hmoob thoob plaws dav lub pua no, hnub no kuv tuaj thaij qhov tha mab tshaj no thiab kuv yuav qhia peb Hmoob cov nkauj plig thiab nkauj tuag no txawv li cas. Kuv twb xub qhia hais tias zaj tshoob thiab txiv xaiv no txawv li cas lawm. Txiv xaiv mas hais tias haiv au yaiv no na, ho zaj tshoob mas ua haiv no. Ho nkauj plig thiab nkauj tuag no ces nkauj tuag ces yuav tsum hais tias npliaj mog si saub no mus, ho nkauj plig ces yuav tsum paj mog si saub no mus os. Ces kuv yuav muab hais ib qho ib ntsis, tab sis mas zaj nkauj tuag no ces kuv tsis hais ntawm hauv paus mus, kuv yuav mus txais ntawm ob txwm uas nkauj tom nruab nrab hais rau nej kom nej paub tias lub suab yog hais li cas xwb os. Ho nkauj plig mas tej zaum kuv yuav muab hais ntawm lub hauv paus mus kom nej paub tias lub hauv paus plig yog zoo li cas. Nkauj tuag mas xuaj laim tiag tiag ces peb yeej hu ua yaj nyob yaj plaub tuab tsim nyob tsim plaub ntau no mus xwb lub hauv paus. Tab sis mas kuv mus txais tom ib nrab ntsis lawm, kuv hais lub xiam kom nej cov me tub me nyuam cov nyuam qhuav loj hlob tsam no paub tias, ub, nkauj plig no chiv txawv, nkauj tuag no zoo li uas cov txiv xaiv thiab zaj tshoob lub chiv qhov hauv paus ces yeej txawv thiab no na. Ces qhov no kuv yuav muab chiv qhov nkauj tuag tab sis mas kuv mus hais ob txwm puag tom nruab nrab xwb os. Npliaj mog si saub, saub si lawm npliaj liaj txiv muaj nkaus ho ua txiav pum le qas laus nws ntam suab qaug los mus nws yuav teg laus caug os. Nyuj khiav laus nab caug nyuj hluas nws yuav mus nce li so rau kev pem ntus es. Nws teg laus caug rab yau sim os laus nab rab yau hlaub es. Nws yuav mus qhib rooj ntuj twj ywm saib rooj teb twj ywm xyuas. Txiav tsis pov qas tsis pov niam huab sawv ua ntxum es mi huab sawv ua ncees os. Nws siv los qub tias nws ntam suab qaug los mus zoo los nws nyob es, tsis zoo es nws yuav los plig li plho ua ntiaj teb ib leeg tub mus txawm qees lawm no su os. Npliaj mog mog si saub, saub si lawm npliaj liaj txiv muaj nkaus ho ua txiav pum le qas laus. Ntam suab qaug los mus teg laus caug nyuj khiav laus nab tuab nyuj hluas nws mus nce li so rau kev pem ntus es teg laus caug rab yau sim laus nab tuab rab yau hlaub es nws yuav mus qhib rooj ntuj twj ywm saib rooj teb twj ywm xyuas tsis pov qas tsis os. Pov niam huab ces xyawv mus ua ncees mi huab sawv ua ntxum es. Nws mus zoo los nws nyob tsis zoo ces nws yuav rov los mus thawm xeeb ua ntiaj teb ib leeg zoo ntxhais nyob mus kawm txum lawm no su. Npliaj mog mog si saub, saub si lawm npliaj liaj txiv muaj nkaus ho ua txiav pum le qas laus. Ntam suab qaug los mus nws los mus nce li so rau tom pem kev mus huab ncua nws yuav siv los qhub rau nws tub nws nyab nws nees nws tsav tias zaum no tsis yog txoj kev mus ua qhua, Yog txoj kev ploj los kev tuag nws cev cwm ya txha ces yuav mus lwm li daws rau hav zoov kuv hav tsuag. Zaum no yuav tag nrho niam thiab ib txhis nees yuav tsis tau los mus sib cuag. Yuav tag li nrho yuav tsis hnov pum le qas laus lub mus suav luag lawm no sub es os. Npliaj mos mos sib saub saub sib lawm, npliaj liaj txiv muaj nkaus ho ua ciav pum le qas laus. Ntas suav qaug los mus nce li hlo rau ntiaj teb no txoj kev deb. Nws yuav siv los hais rau nws kwv nws tij nws nees nws tsav tias zaum no nws los mus tsis yog txoj kev mus ua liam los ua teb, nws cev cwm ya txha ces twb yuav mus lwm li daws rau qab qhov hle es zaum no ces nws yuav mus niam thiab ib txhis yuav tsis rais feb. Yuav tag li nrho tsis hnov pum le qas laus lub mus suav ntxhe lawm no sub es. Ces lus uas nim no nkauj tuag ces hais li no, ces uas rau phaj ob ntawd ces kuv mam li muab hais ua nkauj plig na. Ces nkauj plig mas kuv mam mus thaij rau lwm qhov es kuv mam li ho qhia nkauj plig tias nkauj plig yog hais li cas no na. Ces nej mloog qhov nkauj tuag no yog hais li no, ces kuv mam mus tauj rau qhov uas nkauj plig saib nws ho yuav chim li cas no es nej tiv tas mloog na, rau phaj thib ob ntawd na. Rau qhov tias nws ntev thiab ces kuv muab thaij li no xwb cas ib chim nej ho laj laj mloog thiab no.